ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Pakaluluan mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning sala, ing kasal king Cana. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning sala, ing pangapahayag ning kayarian ning Dios. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya manibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning sala, ing pamanaliwan na aske Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misterios ning sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, manibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mo kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daraun ke mga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, at layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin tamu. Papilan pung instructions bayu ta pu magumpisa, ing pung Misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Antonio Morlat, kambe da ring karelang pamilya. Para king special intention nang Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jessie Salak and family, Maria Manalo, Ara Crisel Hoson, Delita Basilio. Para king birthday thanksgiving nang Michael Abad, Juan Miguel Reyes, Aiden and Lance Sazon. Yuli no sana king maligaya nang kayarian ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua nang Ruben Malig Carlito para king karelang second death anniversary. Orlando Anunciacion, 9 days. Aristotel Rodolfo, 40 days. Di mu rin ing kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Romeo, Rogelio, Brigida, Gonzalo, Pasita, Gian Paul, Ofelia, Bernadette, Milagros, Fredes Vindo, Diosdado, Mariana, Lourdes, Nestor, Elijah, Apung Turu, Elizabeth, Teresita Nash, Loreto, Macaria, Juanita, Segundina, at Javier. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lawan yu, ing Ginu tamu daratang yang mipnung kayupayan, at aslagan na la ring keyang talasuyu. Aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, iti ya ing 40 aldo manibat kanitang pigmasusyan taya king mipnung saya ing fiesta ning pangabait ning Ginu. Ngeni pagmasusyan taya itang banal a kayaldawan, inyang ing Ginu tamung Jesucristo dinaun ne ning Virgen king templo, ketang pangadaun nang ita, wa man pepatangal na ing pamanupad na king yuyutus ning batas ning bansang Judio, dapot king kamamatutuanan, bisa yang pakilala king balayan a ating kasalpantayanan. King agyag ning Banal a Espiritu dinatang la king templo, ketang pinandit a ita ding aduang banal a matua, i Simeon at i Ana, metung a propetisa. King salang pigkalub na mu rin ning Banal a Espiritu karing kaisipan da, akilala ra king iya ing Ginu, ing Talapangabus a mengaku nang itubud ning Dios. King e mu nanung tula, makanyan deng pepakilala i Jesus. Itamu man, inaus na katamung mitipun keti anting metung a Banal a Espiritu, ban painturu ta king bale nang Dios at munta kang Kristo, pakikitan taya at kilalanan king pamamiraso tamu ampon pamisulu-sulu king tinape ning bie, kabang panenayan tamung mipnung kapanaligan ing panyatang nang hayagan usal ning keyang ligaya. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing sibul at panibatan ning sablang sala. King aldo iti pepakilala me king banal a Simeon ing sulung munye sala karing sablang tau, balang mituntun king dalan painturu keka. Mapakumbaba ming ipanigapu ing pabanalan mu la king bendisyun mu reting kandila. Tanggapan mu la antimong metung nang daun ning balayan mu, idala na lang makasandi king ikapuri ning lagyu mu, ban king pamanuntun da king dalan ning kabanalan, pangaintuliran nang miras king alang angga mung sala, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lumakad ta ngeni king kapayapan, ban marapal salubung king Ginu. Kabit yu pu king arapan yu. E yu pu tatalnan. Suput tatalnan yu la, bala ku me-bless na la. I Kristo ya ing sulu a babie sala karing sablang tau. Balang mituntun king dalan a keka painturu, o Dios ku, ya ing paligaya a king Israel a balayan na. Ngeni, o Ginu, bustan mu neng painawa king kapayapan ining kekang talasuyu, uling metupad na ing kekang pengaku. I Kristo ya ing sulu a babie sala karing sablang tau. Gloria in excelsis Deo. Karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Pigugunaman mi ing lugud mu, O Dios ku, kilub ning banal mung templo. Ginu, ing kapurian keka, kawangis ning lagyu mu. Mamabut angga karing sikote ning yatu, ing gamat mung wanan, mitmu yang katuliran. Patdan tano pu reng kandila, manalangin tamu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ipanigapu mi king kekang kamalan, king nung makananu yang midaun king templo king aldo iti, ing bugtung mung Anak, mikatawan tau. Makanyan mu kami naman sanang papalyarian midaun keka, kambe ning malinis ming konsensya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, Dios a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Ngana ning Ginung mayupaya, iparala ke ing kakung tubud, ban isadya ne ing dalan para kaku. At ing Ginung kekong panintunan, bigla yang datang king keyang templo. Ing tubud a pagnasan yung akit, datang ya, at ibulalag ne ing kakung kasunduan. Dapot, ninu ing malyaring makapibata king aldo a panyatang na? Ninu ing malyaring makaligtas potang lunto ne? Mengari ya king matapang a sabun, mengari ya king api a dadalise king bakal. Datang ya ban manukum a anti ing taung maminu at daralise king pilak. Nung makananung daralisayan ning plateru ing pilak at ing gintu, makanyan mu naman ing daptan na ning tubud ning Ginu. Dalisayan no ring pari, ban idala ro king Ginu retang karampatan a ayin. At ding ayin a darala ra ding memalen ning Juda at ning Jerusalem para king Ginu, maging karapat-dapat la keya antimo king milabas a panaun. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ding pasbul ning siudad a matua na, pakabuklat yu na la, uling lungub ya ing Ari ning ligaya. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Alang aliwa, nune ing Ginung mayupaya. Tagumpe kakamtan na king marangle ning gera. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ding lumang pasbul ning siudad, pakabuklat na la, uling lungub ya ing Ari ning ligaya. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Ing Ginung mayupaya, ya ing Ari ning ligaya. Ninu wari iting Ari ning ligaya? Iti ya ing Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Anti na ring sablang anak, antimo ing aus na karela, tau lang ating laman at daya. I Jesus mismu mekilupa ya karela, at mekisanmetung ya king karelang pangatau. Depat na iti, ban king kapamilatan ning kamatayan na, akua neng paten ing diablo, at miki kayupayan king kamatayan. King makanyan a paralan, ikua na lang meging malaya detang meging ipus king kekaban ning bie ra, uli ning takut da king kamatayan. Masalang tutu, king aliwa ring anghel ding sasaupan na, nune ketang sasabian niting kasulatan, ding lahi nang Abraham, ilang sasakupan na. Iti mangabaldugan king kailangan yang makipula king sablang bage karing kapatad na, ban akua nang maging tapat at mapaglunus a pekapun ding paring susuyu arapan na ning Dios. Kanita akua rang mipatawaran ding kasalanan da ring tau, uling iya mismu dinalan yang kapagsubukan at kasakitan. Inya ngeni, malyari na lang sasaupan ding aliwa daralan king kapagsubukan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Iti ya ing sala a pekilala king kekang dalan karing bansa, at munye dangalan king Israel a kekang balen. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Miras ing aldo ban atuparan di Jose at Maria ing yuyutus ning batas nang Moises at gimpanan ing seremonya ning pamaglinis. Inya dela re ing anak king Jerusalem ban idaun de king Ginu. Iti ing makasulat king kautusan ning Ginu, ing balang pangane lalaki kailangan yang mitalaga king Ginu. At minta la naman karin ban midaun sakripisyu antimo yuyutus ning kautusan ning Ginu. Kaparis a pati-pati o kaya aduang pitsun. Ating metung a lalaking manuknangan karin Jerusalem, ing lagyu na Simeon. Metung yang taung mayap a makitakut king Dios. Panaya na ing pangaligtas ning Israel. Ing Espiritu Santo atyu keya. Pepabalu na keya ning Espiritu Santo ing e ya mate, anggang e ne akit ing Kristo a pengaku ning Ginu. King agyag ning Espiritu Santo, linub ya i Simeon king templo. Inyang ding pengari nang Jesus, dela re king templo ban daptan ing yuyutus ning batas. Kinua neng Simeon ing anak karing keyang takde at pepasalamat ya king Dios, ngana, Ginu, paburen mu neng painaway ning kekang alipan ngening tiparan mu na ing kekang pangaku. Ikit da na mu rin ding mata ku ing kekang pamagligtas a kekang sidya king arapan ding sablang bansa. Metung a sala a pakilala king kekang dalan pa karing paganu at munye dangalan king Israel a kekang balayan. Mipamulala la ring pengari ning anak king sinabi nang Simeon tungkul king anak da. Benindisyunan nong Simeon at ngana kang Mariang ima nang Jesus, Pinili ne ning Dios iting anak para king kapahamakan at king kaligtasan ding dakal king Israel. Makatalaga yang maging tanda ibat king Dios dapot ding dakal a tau libakan de, makanyan mibulalag ing kaisipan ding dakal, at ing kalungkutan a kasing taram ning metung a sundang, sugatan ne ing pusu mu. Atin mu namang metung a propetisa karin, ing lagyu na Ana, anak neng Fanuel, a ibat king tribu nang Aser. Metung yang babaing tutu nang matua, at keyutus nang pitung banua ning asawa na. Kaybat, mebalu neng 84 a banua. E bitasang mamako king templo. Aldo't bengi, sasamba ya king Dios king kapamilatan ning pamagayunu at pamanalangin. Ketang oras mu namang ita, dinatang ya at pepasalamat king Dios. Migsalita ya tungkul king anak para karetang manaya king pamagligtas ning Dios king Jerusalem. Inyang atuparan da na ing sablang aduan ning batas ning Ginu, migbalik la Nazaret, Galilea, ing balen dang tibuan. At ing anak, meragul ya, at meging masikan, mebiasa ya, at ing grasya ning Dios atyu keya. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekongan. Ing balang metung kekatamu, siguradung dinalan ya king pangayanak. At anyang anak tamu, lakwas na anyang e ta pa biasang lumakad, siguradu mu ing pengari tamu, reng makatua kekatamu, kinilig da katamu. Ne pu? So, itamu ngan, we all experience nung makananu ing kikilikan da deng aliwa, lakwas na anyang mangalati tamu. Keta pu kekami king P. Burgos Street, Angeles City. Potang ing metung a kakyalung, pikun ya, buisit ya, mapali ya buntuk keng pialung, atin ke pung pamuisit e. Kulang ka kilig kanyang anak ka, ngame. Uling e na kaliguran, ngame. Nya pin makanyang kaugali, ngame, ne pu. Kaluguran kung kapatad, pamagilig. Deng anak pin naman, ne pu. Potang kuanan me, anang kanyaman ing kikilikan me. Lalu na ne kalambut balat, at ne pu kasanting a salat, at kaybat agyang medyu mabayat ya, kilikan me. Atandanan ku pu, anyang mikamumuna keng diling apu. Apu da ri maku, ing mumuna ming diling pangunakan. Potang datang ne keta kekami, kabayu na ke ngan, ngana. E, bia balang metung, ing apu, kuanan ne, e, dala me keni. Ing ingkung, dala me keni, ngana. Ing bapa, dala me keni. Kailangan ku kikilig. Ining ima, magreklamu ya. Bakit? Kasi kanu, potang ya nandili, pantunan na ing kilig ning anak, ne pu. Kaluguran kung kapatad, o yan ing pamangilig tamu. Pero, e mu ing anak yang kikilikan. Neng kay datang ing aldo, agyang matua ne, kailangan meng ibuat, kailangan meng kilikan. At ina ko pung katubale, agyang medyu makidad ne, ame pile. Ala? Neng kay pu e, wari, mapile ya. Potang ay kanta, kailangan meng pibuat-buat o masakit kaya king metung a pibale-bale, ne pu. O kaya neng kay kapalyarian keng eskwela, keng obra, kailangan meng ibuat ing metung a kayabe. Pero ing anak, balikan taya, kapilan ya kumyak at pakilig. Keraklan ustung danupan ya, ustung marinat ya, ne pu. O kaya neng kay atin yang panamdaman. Kanita ya kumyak at medyu mipasno ya mu potang kilikan me. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyung dimdam tamu, ing Ginung Jesus, dela re ring keyang pengari, Maria at Jose, karin king templo anting pamanupad king kautusan Hudio, king balang pangane lalaki, sukat yang midaun king templo anting panaun ning pamaglinis keng familia da, lakwas na keng babaing menganak. Ngana pin pu nandin nung pekapakiramdaman ye, 40 aldo kaybat na ning pangabait na ning Ginu tang Jesucristo. Kaniting kekatang kapagmasusyan, kabang daraun de king templo ining anak a Jesus, i Simeon. Kingwa de karing keyang takde at kaybat kinilig ne ining anak. Ngana pin pu, e na naman kailangan maganap iti. Pero balamu mu wari, it's a very beautiful symbolism na ing templo a pisasamban da ring Hudio, ngeni we are recognizing, kikilalanan taya ing bayung templo. Ya pin i Jesus. Ya mismu ing templo, anya pin, kinarga ne ning Simeon at matula neng dinaun king Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, o ini ing kekatamung pamangilala. Nung ing templo ya pin ing Ginu tang Jesucristo, at ing esposa na ya pin ing simbahang Katolika, itamu ngan sasabian tamu mu naman, we are the church of God. So, itamu mu naman ing templo na ning bayung panaun. Anya pin, balamu mu ing panagkat kekatamu ya pin itang mipapangilig tamu mu naman anting metung a balayan, anting metung a katawan nang Kristo. Uling potang lawen me ing katawan nang Kristo, atin pung maranup, ne? Mengari keng anak. Atin pung dakal panamdaman mu naman. Atin taung marinat, deng makasalanan ampo reng taung mipaimburisan, o ren deng kailangan tamung kilikan, o ren deng kailangan tamung ibuat, o ren deng amanwanan ning Ginung pakamalan na. Ila ring mag-represent kaya. Nya pin nganang sinabi, nanu man ing depatan yu kareng pekamalating deti, kanaku yu depatan. Nung buri meng kilikan i Kristo, kilikan mo reng mayna, kilikan mo reng danupan, kilikan mu la ding mipaimburisan. O ini ing panagkat na ning Apung Ginu king balang metung kekatamu. E kadkutang tamu, makananu nga tamu? Makananu kong kilikan den? Well, ing metung a pagmasusyan tamu mu naman ing fiesta ning Candelaria, ing Indung Birhen. Keraklan, pansinan ye, keraklan kareng larawan ning Indung Birhen, kikilikan ne ing anak na, ne pu. Pero ining anak a ini, aliwa mu itang literal ing Niño Jesus, nune ing kapalaran na ning anak na. A sinabi nang Simeon kening ebanghelyu, misakripisyu ya ngana, isakwil de ring makatua ning balen ngana, dumalan yang maragul a lasa. At ing egana-gana ngeni, mengari yang tandus a mitarak king pusu mu, ngana king Indung Birhen. E mu pala ing Niño Jesus ing kikilikan na, ngeni e kalagu, e kasanting ing Niño Jesus, pero ing tutung kikilikan na, yapin itang misyun na ning anak na. At nanu ya itang misyun ning anak na? Ing isalba ne ing balang metung, lakwas na detang ausan tamu pung mililele, mitatauli, ampo retang makalunus king bie. O reni ring daralan na ning Nuan a Birhen. Nandin pung abak, atsu kami keta king Mabalacat. Fiesta pu kasi Mabalacat ngeni e. At magugulu kami keng pari keng libutad ne pu. Makananu tayang pagumilya kanyan yan, ngara, yak pa naman pu ipepagumilyan da. Presentation of the Lord. Kaybat Candelaria, ne pu. Kaybat ing karelang patrona karin, Our Lady of Grace. O makananu ya kanta, ngara. Kaybat pu aisip ke, i Ana kanu ing buri nang sabian is grace, ne pu. Ing metung kareng sinalubung kaya king templo. Pero, ing Nuan a Birhen Maria, e wari ya ing ausan tamung mipnu king grasya. At nanu itang grasya nga ita? Ing grasyang ipagkalub na karing taung pinili na ning Ginu tang Jesucristo. King ila man kamtan da ing grasyang tinggap na ning Nuan a Birhen, bista man ketang kasakitan, ketang karelang pamagdusa, karetang miyayaliwang pamanalipit karela. Pero ing grasya ning Dios, tune yang malapit karela. Kaluguran kung kapatad, itamu ngan, atin tamung kanya-kanyang bibitbitan, kakargan keng bie. Mekad kafamilya ya, kaluguran ya, o kaya metung yang responsibilidad a atyu kekatamu. Pero potang kakargan taya yan, kalupa na sana ning Nuan a Indung Birhen, kargan tayang mitmung lugud, mitmung masabal, mitmung pakamal kening sakripisyung dalanan na ning keyang pakamalan a anak. E ta kakalingwan, just like the mother, kalupa na ning Indung Birhen, kamu tamu mu naman king grasya, at ing Dios yang magkalub kaniti kekatamu. E ta kagisangan potang kikilikan tala ding aliwa. Uling ning kai, itamu naman ing pakilik karela. E tamu man mamalayan, itamu pala kikilikan da katamu mu naman ding aliwa. Nya kaniting kapagmasusyan ning banal a misa, sana ing pamangilik tamu king metung at metung, maging mayan ing sabla. Anya pung 2 weeks ago, meko ne pu itang kapatad ku, kapung amanuan kung migbalikbayan ne pu. So, atlu lang miyabe-yabe, ya, ing asawa na, ampo pa pu itang anak dang dalagita. Anyang mako la, Ginu ku, karakal da gamit. Pasalubung keni, pasalubung keta, padala keni, padala keta, ne pu. Yang nanang ku lawen, balang metung karela, allowed lang balung pilan yang pounds, basta tidwa la pung kahun a mangaragul. So imagine, atlu la, e di six la reta, anam. E mu ne man apapamuatan ing bayu ku. Babai ya. Lakwas ning pangunakan ku, dalaga ya, babai ya naman. Sabi kung koya ku, mete, nakakanyan ngaku. Anam a kahun, ibua mu ngaku. Nya pung kayatad mi keta king airport makanyan, o ini na ngana. Ibuat ku na ngan ini, ngana. Atin linapit. Porter ke pu keti king airport, ngana. Atin palang porter ne pu. Sinopan neng memuat, sinopan neng mengabit karetang cart, karetang push cart, at kaybat sinopan neng linub. Kaswelu mu, ngame ne pu. Mapna mu atin palang makanyan nung ali, mengakuba-kuba na ka sana king pamamuat karen. Neng kai pu king bie makakuba, makatikal ing mamuat. Pero aminan tamu, neng kai at yulu ke siping tamu, deng kargador, deng porter, a malyaring sumaup mamuat karening mabayat tang daralan at bibitbitan at kakargan. E tamu mu naman kakalingwan, ngening makararap tamu't makarungut king Apung Ginu, o ini mu naman ing panagkat na, pakilik tamu mu naman kaya. E wari sinabi ne ini, lumapit ko kanaku ikayung sablang mapapagal at mibabayatnan king kekayung daralan. Dinan da kayung kapasngawan, dinan da kayung mayan a pilubluban. Kaniting fiesta ning Candelaria, Candelaria ing sulu, which is light, e wari. Potang ing kekatamung bibitbitan, kakargan, bubuat, mayan ya, e wari pu keng English, light ya naman. Uy. Ne? Maging yang metung mu, ne pu, that what we bring, nang detang egana-ganang kakargan tamu, maging lang mayan, nung ing sulu nang Kristo, panatili yang saslag king balang metung kekatamu at king mabilug tamung balayan. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Bibie-bie manalangin ta kang Jesus, ing kekatang malunusan at tapat a matas a saserdote, a malyaring sumaup karing anggang kapatad tamu. Ngatamu ngan pung manalangin. Ginu, ipakit mu kekami ing kekang sala at lugud. Ginu, ipakit mu kekami ing kekang sala at lugud. Ban ing kekatang Ginu tanggapan no ring anak, agyamang alang mipakilala karela keya, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit me kekami ing kekang sala at lugud. Ban ing kekatang Ginu tanggapan no ring pengari, agyamang e la migtagumpe miyatad karing anak da keya, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit me kekami ing kekang sala at lugud. Ban ing kekatang Ginu tanggapan no ring masulung na king edad, agyamang e re pa akikilala ing Talapagligtas at e pa mekatagpung kapayapan, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit me kekami ing kekang sala at lugud. Ban ing kekatang Ginu tanggapan no ring sablang balayan, agyamang ala lang kamalayan king tulang sidya na para karela, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit me kekami ing kekang sala at lugud. Ban ing Ginu tanggapan no ring sablang Kristiano, agyamang mebigu lang payaslag king keyang sala karing sablang bansa, manalangin ta king Ginu. Ginu, ipakit me kekami ing kekang sala at lugud. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, ipakit me kekami ing kekang sala at lugud. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, tanggapan mu ring kekeng panalangin, kilub niting banal a karinan, a nung nuka dinatang ban makitabnu kekami. Ipakit mu ing kekang lugud karing sablang inarap mi keka, O Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, birian mung ing Anak mung bugtung, ing Korderong alang dungis, miyaing ne keka, ban magkamit yang bie alang angga ing tau. Matula me sanang tanggapan iting yayain ning banal a kapulungan mu, kaniting kapagmasusyan a masaya nang gagampanan, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ampat king pangadaun na king templo king aldo iti, ing Anak mu, kayagung king alang anggang kadiosan mu, pepakilala na ing banal mung Espiritu, king ya ing sulung babie sala karing sablang tau, a babie kaligayan king Israel a balayan mu. Uli nita, king pamanyalubung ming mipnung tula king talapagligtas a tinubud mu, makisanmetung kaming pupuri keka, kambe ring anghel ampon banal, alang tuknang agyang ngaming sasabi at kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan pu. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen. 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 Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapad mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan na niting banal a sakramentong tinggap mi la keka, manatili sanang ganap kekami ing grasya mu, kapnuan meng banal a tula itang matuang Simeon, a sinalubung king anak mu inyang midaun ya king templo, nung makananu mung pagkalub kang Simeon ing e ya mate anggang e na pengaintuliran tinggap karing takde na ing kekang Kristo, makanyan mi mu naman sanang apakiabutan ing bie alang angga, ikaming kasalukuyan manayang salubung king Ginu king kadua nang panyatang. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Paganaka pu bukas, ating oras santang alas 6 ning abak, panimunan da reng apostolado ning panalangin, kabang pakumpisal ku pu ketang gulut. At kaybat ing misa, mipaintagu ning First Friday Mass bukas, fiesta ning San Blas. Ta pu nga manuan ku kekayu, etang mebendisyun kung kandila nandin, o ita pu atsu la keta, bukas pu kanyan, king debosyun kang San Blas, detang ating kapanamdaman keng batal, mitumpak ya pu karela itang banal a kandila a mebendisyun ngeni. So, bukas pu yan, alas 7 ya pu ing misa. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan.